Belê binêrin hêja niha jî mêberê xwe bidin bajarê Hesekê li wir jî nûçeganê me Silêman El Tewîl bi me re amade ye. Silêman dema te xweş be. Niha di dema dawî de serfkirina fatoreyên genim yê cotkaran dest pê kiriye. Ev yek çawa bi rêk û pêk pêk tê hem jî sîstema Şamkaş ji bo cotkaran bûye cihekî gazincan. Xelk dibêjin ev sîstem ne li gorî wa ye hem jî ew fêr bûne ku bi rengekî ku çawa genimê xwe pêşkêş bikin pereyan wergirin. Sîstema qestan jî niha di dema dawî de derketiye ku hikûmeta veguhêz ya Sûriyê li jora 100 milyonan êdî pereyên din bi qestan didin cotkaran. Ev yek dibe cihê nerazîbûnekî çawa li cem cotkaran kirin bike. Roj baş Saliha bi rastî jî îro çend roj fatûreyên genim yê sala 2025 2026 tê belakirin. Bi rastî jî demek pir dirêj ma yanî salên bihurî gava ku cotkar genimê xwe diweridandin yan jî ku dibirin sewamea piştî wê 20 roja fatûrê wan dihat lê îsal va zêdetirî du meha derbas bûyê îro çend roj fatûre tê belakirin bi rastî jî sîstemeke nû ji bo belakirina fatûra hatiye dayîn bi rastî jî ku kesên ku fatûra wî zêde milyoneke leyreyên Sûriyê yên nuh bi ew ê milyoneke tenê bistîn û ê dijî ew ê bikin ser çend qesta yan jî ku ê bixwaze ew ê jê re perê wî tehwîlê Şam kaş bike. Bi rastî jî nerazîbûnek li vê derê heye. Tu wek dû min jî dibînî qerbalixek pir mezin heye. Gelek ji wan qebûl nake. Dibêje yanî çima ji devê guh didin me. Yanî ew sal keda me yê salê gişî li erdê dixin. Ji bo wê jî em li vê derê ne em ê bikaribin dengê çend cotkara bigirin. Ka nerîna wan çi ye ji bo belakirina fatûra. Dema we xweş be. Kîloyî ez ê bim çi? Dema xweş be. Ser çava ehlen û sehlen ser çava. Anha tu cotkar e îro hûn hatine perê xwe bigirin. Hûn çawa dibînin belakirina pera fatûrê we got ew jî heqê we bû yanî hûn çawa dibînin? Welle hetanî anha ê min bi xwe min hîn tiştek jê îstîlam nekiriye. Û ez hatime ez ji xwe li qewaema digerim ê ka navê min ê bi xwedê wan min fatorê xwe jî dedîtin. Min fatorê xwe jî dedîtin. Û fatora min jî 12 mehê ye. Merkeza Gabeka û menşea Tilberekê xwedî heta nem fatora xwe nedîtiye. Ji bo milyonekê cara yekem bide we û pişt re jî ser qesta bidin we. Hûn çawa dibînin wek cot? Na wela ev ne tu hal e vaya. Ê min bi xwe ez yek jê ana gavak bidin min ez ê bi xeyr ne lazim e. Maya bo tê milyonekê ez ê çi deyna biwefînim. Deynê elemê stê bi derê. Derase me di heqê wan nedane. Kemyon me heqê wan nedane. Hez me deynê wan nedane wey. Û ca wê perê Sûrî bidin me em ê herin îca perê Sûrî jî em ê bidin wan heqê wan firingin. Wê dolara îca bi agir bidin me. Ji ber ku heme tiştê we we bi dolara kiriye. Me her tişt bi dolara kiriye. Wallah derase dolara bû, kemyon bi dolara bû, giş bi dolara bû. Û ana îca perê Sûrî didin me, perê Sûrî îca em herin cem serrafa. Serra bi 13 14 hezar didin me. Hûn ne razî ne ji bo belakirina fatûra? Ne razî na. Na wela em ne razî ne. Her sal çawa bû îsal? Na wela her sal em ewlo dira rûniştin ser ber mukeyîfa û wela dora me dihatin em radibûn ser xwe em diçûn me dibesiman û perekê xwe distendin. Her sal xweş bû. Û wek teamula me wê çaxê bi dolar bû anha jî bi dolar. Ya bo çima ana tê Sûrî bidime û teamula sûkê bi dolar e. Wê çaxê dolar didan me û sûk jî bi dolar bû. Gava dinî te ji min got, te got ji devê ew ê guh bidime carê. Herê herê ji xwe devê guh didin. Yekê ki meselen qatira mextûra wî bi 50 ton e. 50 ton heqî wî çi qeyse yê? Dikin wî cewab wê 50 ton wê bikin çar qest. Çar qest. Wê qestekê bidin te. Ê ka me ew qesta ew ê çi bikin ji me rêya kî? Deynê we nawefîne. Na wele deyn nawefîne. Ji ku wê biwefîne? Spas. Ema ji alimê gişa bipirs heger gi diwefînin bela bêjî. Spas ji bo te. Sax bi Xwedê te bêr, sax bi Xwedê te bêr. Belê Salîha wek te dît gelek mêvan li vê derê hene bi rastî jî ez dixwazim nerîna wan bigirim. Merheba. Ahlên Hecî ahlên. بخصوص توزيع الفواتير كيف عم تشوفوها؟ والله يا حجي نشوفها مو كويسة 25% عم يعطونا هلا الحصاده بده ابو القاطره بده ابو العامل بده ابو شوالات بده ابو التراكتور بده و25 وعلينا ديون خير الله 25% ايش تسوي لنا؟ ما تسوي لنا ولا شيء 25% ولا شيء ما تسوي لنا يعني حيشاكم مثل يكذب على حاله يعني. موضوع شام كاش أكد ولا شام كاش احنا لا نفهم كاش ولا ماش والله ما نفهم به كل شيء. هاي شام كاش شنو؟ ما نفهمه شنو شام كاشات؟ والله ما نعرف شام كاش، هيو يخلوا لنا مصارينا بالمصرف واكثر منها ما نريد، بالمصرف نريدهن على طول نجي يا اخي مثل العجلان ناخذهن وشام كاش ما بدنا اياه، ما نفهم شام كاش احنا، ما نفهم به خالص شام كاش احنا. إيه هاي يعني يذبحونا ذبح بالفواتير. ايش قد صار لك مزارع؟ صار لي 100 سنة يعني من خلقت وأنا مزارع مني عمري 10 سنوات. أول مرة يمر عليكم أول مرة تمر علينا هالسنة هاي أبشع من هالسنة ما شفنا. سنة بشعة وملتعن حظ حظنا، الفلاح ميت، العامل ميت، كل الدنيا، أبو السيارة ما يقدر يعبي سيارته مازوت، مازوت شنو؟ ما عاد يقدر يعبي مازوت ما بي، ما بي سيولة، ما بي عملة، ما بي مصاري. والله انذبحنا يا ابن اخوي، انذبحنا ذبح. يعني ايش بدنا نسوي؟ مو راضيانين على عملية التوزيع. لا ما احنا راضيانين على هالعملية هاي ابدا ابدا بتاتا، لانه هاي العملية هاي ما سوت لنا شيء. كل الدنيا تريد منا، قلت لك ايش قد عديت لك عالم ولسه علينا ديون خير الله وعلينا سماد وعلينا مرتبات، ابو التراكتور لليوم احنا ما نحن محاسبينه يعني. والله انذبحنا في مزارعين يقولوا هاي اخر سنة نزرع اذا هيك الوضع. والله اخر سنة صحيح نزرع اما نموت زاد ما حد يعطينا. نموت من الجوع زاد. نبيعه خيو على التاجر بيش ما يكون وما عاد نسلمه للدولة. يعني انذبحنا. يعطيك العافية. اهلا وسهلا. Saliha mêvanê min dibêje bi rastî jî ez bi zaroktiya xwe de min cotkarî dikir. Cara yekem salek wilo ser mir derbas dibe. Ez deyndar im. Fatûra min kiriye ser çar qesta. Yanî serê 125 carê didin min. Ew jî pir zehmetiyê dikişînin ji ber ku gelek deyn li wan heye. Li dû min hemû kesên ku li vê derê ne bi rastî jî heger em derfetê bidin wan hemû kesê biştexilêne ew ê bêjin Yanî êşa wan çi ye? Sala yekem e ku li wan wilo tê, hikûmeta veguhêz fatûrê wan li wan hil û heram kirin bi rastî jî wek dibêjin yanî. Yanî wek hûn dibînin jî li vê derê pere tê belakirin, pereyên Sûriyeyê yên nirxên nuh tê belakirin lê gelekî kêm e. Li aliyekî di jî ew jî zehmetiyê dikişînin ku ev perê hanê ew ê herin bikin dolar ji bo yanî deynên xwe bidin. Ji ber ku hemû Alavê ku bi kar anîne hemû tiştên ku di zîraetê de bi kar anîne bi dolar e. Ji bo wê jî zehmetiyek pir mezin tê kişandin cotkar hemû nerazî ne. Yanî ana em kê ji wan bisekinîne em ji wan bipirsin dibê em nerazî ne. Sala yekem e ku xêr û bêr zêde bû, mûsim gelekî baş bû lê aliya yanî aliya firotina wê ji bo hikûmeta veguhêz gelekî ne baş bû. Û li vê derê jî razîbûna xwe tînîn ziman. Belê Salih. Belê, belê nûçeganê me Silêmana Tewîlê ji bajarê Hesekê de gazincên cotkaran ji ber vê sîstema serfkirina fatoreyan bi me rûbîneran re parve kir. Spas ji bo te.